da a croeso I sesiwn Carlam Cymru, sesiwn adolygu ar gwaith blwyddyn 10, uned 1.2 Resbiradaeth. Enw fi ydy Mr Davies o Ysgol Gan Clwyd, a heddiw da ni yn mynd I sôn am yr adnodda sy'n ar gael I chi yn blwyddyn 10, sut mae creu trefnydd gwybodaeth, a wedyn chydig bach o ymarfer hen gwestiynau. Iawn? Felly, mae'r arholiad blwyddyn 10, Bioleg dwyradd a triphlyg ar Mehefin y degfed, sydd ddim gymaint o hynny I ffwr erbyn hyn. Da chi angen sicrhau bod gennych chi cynllun da ar gyfer beth I wneud a pryd. Iawn? Mae'r gwefan cybac yn lle da iawn I gychwyn. Iawn, mae gennych chi yr dogfennau allweddol, lle mae gennych chi'r maes llafur, wastad yna I jecio'ch gwybodaeth yn erbyn y maes llafur, a wedyn cyn bapura hefyd. Mae'r gwefan tanio hefyd yn ddefnyddiol iawn, lle mae gennych chi cyflwyniadau pwnc specific ar gyfer y maes llafur tygau. Iawn? So, mae'n llwyth o bethau allan I chi. Gwefan tanio, fel dwi'n newid grybwyll, llawer o pethau defnyddiol yn fanno gan gynnwys trefnyddion gwybodaeth. Reit, mae creu trefnydd gwybodaeth, neu weithio mae pobl yn galw nhw map meddwl, yn rhan pwysig iawn o sicrhau bod y gwybodaeth bynciol yn eich pen. Iawn? So, bwriad y trefnydd ydy casglu holl gwybodaeth yr uned ynghyd a dwy'n effeithiau gof. Iawn? So, sicrhau bod o yn fan hyn. Mae angen I chi ail-wneud y trefnyddion gwybodaeth yma, iawn? Dydy wneud un poster del ddim yn mynd I sicrhau bod y gwybodaeth bynciol I gyd yn eich pen. Iawn? Mae rhaid chi ail-wneud nhw ac ail-wneud nhw, ac unwaith da chi'n gallu ail-wneud nhw heb sbio nôl ar eich nodiadau neu ar yr trefnydd gwybodaeth blaenorol, da chi'n iawn mae o gyd yn eich pen chi. Iawn? Wedi dweud hwnna, dim ond 50% o'r adolygu di hwnna, iawn, mae sicrhau bod y gwybodaeth bynciol yn eich pen yn hanner y peth, iawn, ond mae rhaid I chi hefyd cymhwyso yr gwybodaeth yma, iawn, so mae rhaid I chi sicrhau bod chi'n ymarfer digon o hen gwestiynau mwyn sicrhau bod chi yn dallt sut I ennill y marciau o'r cwestiynau. Iawn? Reita. Felly, beth rydym mynd I wneud ydy creu trefnydd gwybodaeth efo'n gilydd I gychwyn, iawn? So, cam cychwynnol fydd hwn. Felly, da chi'n mynd I angen darn mawr o bapur, A3 yn ddelfrydol, wedi splitio mewn I 4 chwarter fel yna, neu 2 ddarn o bapur A4 wrth gwrs, iawn? A beth da ni'n mynd I wneud ydy, da ni'n mynd I chyncio yr uned cyfan Resbiradaeth mewn I 4 rhan. Iawn? Os da ni'n chynccio'r gwybodaeth lawr yn llai, mae o yn haws o beth I gofio yn dydy. So, sicrhewch bod gennych chi darn o bapur a bod gennych chi digon o le i'r 4 bocs. Iawn? Reita, felly, I ddechrau, da ni eisiau sôn am resbiradaeth. Iawn? So, yn y bocs cyntaf. Felly, resbiradaeth, mae o yn proses. Iawn, so mae'n thing, diom yn strwythur, mae o'n broses o rhyddhau, gair yna yn bwysig, egni. Iawn? Pan dwi'n dweud bod y gair rhyddhau yn bwysig, da chi ddim yn creu egni, da chi'n mynd dinistrio egni, mae o'n rhyddhau egni, iawn? So, da chi'n mynd dweud gwneud egni, da chi'n dweud rhyddhau. Mae'r egni yma yn bwysig mewn cyrff ar gyfer symud, cadw'n gynnes a prosesau cellal. So, heina ydy beth da ni'n defnyddio'r egni ar gyfer. Iawn? Reita, felly, mae yr proses yn glucose. Da chi'n cael o'ch diet chi, iawn? Da chi'n amsugno hwnna trwy'r system dreulio. Plus oxygen. A nawn ni sôn yn fanwl mewn munud lle mae'r oxygen yn dod o. Mae heina yn adweithio yn eich celloedd chi, iawn, so mae hwn yn broses cellal, I greu carbon dioxide plus dŵr plus egni ATP.
ATP. So ATP yn gemegyn sydd yn rhyddhau egni, iawn? So dyna lle mae'r egni'n dod o. So hwn ydy'r stwff defnyddiol, iawn? Hwn da ni'n defnyddio ar gyfer hein. Iawn, so mae'r egni yma fel arfer yn gallu cael ei ryddhau fel egni gwres, iawn? Hwnna sy'n cadw chi yn gynnes, sy'n cynnal tymheredd eich corff chi. Mae'r ddau yma yn sgil-gynnyrch. Da chi'n anadlu allan. Okay? Da chi'n cael gwared o heina. Hwn da chi'n cael trwy anadlu mewn, a hwnna da chi'n cael o'ch diet chi. Iawn? A dyna, yn y bôn, ydy resbiradaeth. Ond mae hwn yn math o resbiradaeth da ni'n galw yn aerobig. Okay? So mae resbiradaeth aerobig achos bod o'n cynnwys ocsigen. Iawn? Ac mewn sefyllfa arferol, gynnwch chi ddigon o glwcos yn eich gwaed, da chi'n anadlu digon i gyflenwi ocsigen mwyn i hwn ddigwydd, a darparu digon o egni ar gyfer anghenion y corff. Iawn? Ond, be sy'n digwydd os da chi yn anhebyg i fi yn gwneud lot o ymarfer corff, ydy, mae yna system gwahanol. Da chi yn wneud resbiradaeth anaerobig. A be ydy hwn ydy, sefyllfa, os da chi'n gwneud lot o ymarfer corff, da chi ddim yn gallu anadlu digon cyflym i darparu digon ocsigen. Iawn? Felly mae'r system yn mynd i math overdrive. A be sy'n digwydd fan hyn ydy, mae glwcos yn troi'n syth mewn i acid lactig plus chydig bach o egni ATP. Iawn? So, egni ATP. Iawn? A hwn ydy'r sgil-gynnyrch. Iawn? Mae'r sgil-gynnyrch ma, hwn sydd yn achosi cramp. Os di hwn yn adeiladu fyny yn y cyhyrau, iawn, mi wneith o achosi cramp. Reit, mae hwn yn ddefnyddiol achos da ni'n gallu cael chydig bach o egni extra pan da ni ddim yn gallu anadlu ddigon i gael hwnna, iawn? Ond mae yna pethau'n bod efo hwn, iawn? Mae o di o ddim yn effeithiol achos mae yna lot o egni dal wedi clymu fyny yn yr acid lactig. Acid lactig. Iawn? A hefyd mae'n cynhyrchu llai o ATP. Iawn? A hefyd, mae'n achosi cramp, sydd ddim beth da, yn ôl beth mi'n ddallt. So, mae yna anfanteision i hwn, ond mae o'n system eitha, hwn di'r overdrive, hwn da chi'n defnyddio pan da chi ddim yn gallu cael digon o ocsigen. Okay? Reit, a be sy'n digwydd i'r acid lactig yma, meddech chi, mae acid lactig yn cael ei torri lawr gan ocsigen. Iawn? Felly, be sgennych chi fan hyn ydy rhywbeth o'r enw dyled ocsigen. Okay? Dyled ocsigen ydy'r swm o ocsigen sydd ei angen i dorri lawr yr acid lactig. Okay? So, da chi'n gwneud llwyth ymarfer corff, really strenuous, iawn? Da chi wedi cynhyrchu llwyth acid lactig, gyda chi dyled ocsigen mawr, da chi angen adnadlu lot o ocsigen mwyn torri'r acid lactig na lawr. Okay? Mae pobl ffit iawn, dyn nhw ddim yn mynd i resbiradaeth aerobig mor gyflym, a hefyd dyn nhw ddim yn gwneud gymaint o acid lactig iawn, felly mae rhywun ffit fysai lefel acid lactig nhw'n aros yn gymharol isel o'i gymharu â rhywun fysa ddim yn ffit iawn. Okay? Felly mae ffitrwydd yn golygu bod chi'n gwneud llai o resbiradaeth anaerobig. Iawn? Felly, resbiradaeth aerobig, glucose plus oxygen, hwnna sy'n digwydd yn arferol. Os gennych chi ddim digon o oxygen achos bod chi'n gwneud marfer corff rhywbeth fel yna, da chi'n gwneud resbiradaeth anaerobig a mae acid lactig yn ffurfio. Reit, un arbrawf mae'n licio gwneud ydy'r arbrawf pys mewn fflasg. Iawn? A mewn arbrawf pys mewn fflasg, beth gennych chi ydy lluniau
gweithio'n y byd o fflasgiau. Okay? A pan dwi'n gwneud fflasg, dwi'n golygu fel thermos fflasg. Gwneud chi weld pam yn munud. Okay? So mae hein yn, os doeddech chi ddim yn gwybod o'r lluniau gwych, mae hein yn 3 thermos fflasg. Iawn? A mae gennyn nhw thermometer yn nhw. A mae gennyn nhw pys. Okay? Reit, mae pys yn bethau byw. So mae pys yn mynd i wneud resbiradaeth. Iawn? So, be dwi'n meddwl fan hyn ydy, iawn, os oes gennych chi pys fan hyn, iawn, maen nhw'n wneud resbiradaeth, maen rhyddhau ac yn ei gwres, be sy'n mynd i ddigwydd y tymheredd? Mae'r tymheredd yn mynd i godi. Iawn? Reit, mae bacteria hefyd yn bethau byw. Iawn? So os oes y bacteria ar y pys yma, dwi ddim yn gwybod os mae'r pys neu'r bacteria sy'n neud i'r tymheredd godi nac ydw. Okay? So, meddyliwch sut dwi'n gallu gwneud hwnna, sut dwi'n gallu profi mae unau'r pys neu'r bacteria sydd yn achosi'r codiad mewn tymheredd. Iawn? So, os dwi'n rhoi diheintydd ar hein, mae'n lladd y bacteria. So, os di'r tymheredd yn mynd fyny, allai fod yn siŵr mae'r pys sydd yn gwneud yr resbiradaeth a heina sy'n achosi'r tymheredd godi'n da. Ia? Yn fan hyn, os dwi'n berwi'r pys, iawn, cofiwch yn ôl i'r uned cyntaf, uned celloedd, ie? Mae pob proses cellol yn cael ei rheoli gan ensymau. Os dwi'n berwi y pys yma, fydd yr ensymau wedi dadnatureiddio, felly mae'r pys, peidiwch o dweud bod y pys wedi marw, iawn? Da chi'n dweud bod yr ensymau tu mewn i'r pys wedi dadnatureiddio. So mae hwnna'n golygu mae nid y pys sy'n achosi y tymheredd codi fan hyn. So os di tymheredd yn codi fan hyn, dwi'n gwybod mae'r bacteri da. Iawn? So mae hwnna'n enghraifft da o arbrawf rheolydd, iawn, lle da chi'n profi mae'r pys efo'r effaith. Iawn? Reit, a dyna i chi basically be di'r resbiradaeth. Iawn ta, cwpl o gwestiynau cyflym yn fan hyn, iawn. Beth yw cynnyrch yr adwaith resbiradaeth aerobig? Beth yw adweithyddion resbiradaeth anaerobig? Pa ffurf mae'r egni'n cael ei ryddhau? Da chi'n gallu darllen, dwi'n mynd i darllen gweddill. Be ydych chi'n gwneud ydy stopio'r fideo, dwi eisiau i chi trio ateb hein ac wedyn ailgychwyn y fideo a wedyn mi ai trwy'r atebion efo chi. Iawn? Oce ta. Iawn, so atebion hein ydy cynnyrch adwaith resbiradaeth aerobig ydy carbon dioxide plus dŵr plus egni ATP. Adweithyddion resbiradaeth anaerobig. So adweithyddion beth sy'n mynd mewn, just glucose. Iawn? Ar pa ffurf mae'r egni'n cael ei ryddhau yn ystod resbiradaeth? So, sa chi'n gallu dweud ar ffurf ATP neu sa chi'n gallu dweud ar ffurf gwres. Iawn? Pam bod angen diheintio'r pys? Pam da ni angen diheintio unrhyw beth mwyn lladd bacteria? Beth yw dyled ocsigen? Hwn ydy swm yr ocsigen sydd ei angen i torri lawr yr asid lactig. A pan mae'r resbiradaeth anaerobig yn llai effeithiol na'r resbiradaeth aerobig, achos mae'n cynhyrchu llai o ATP, mae yna egni dal wedi cloi fyny yn yr asid lactig. Okay? A mae'n achosi cramp. Di hwnna ddim yn gwneud yn llai effeithiol, di o just ddim yn neis. Oce ta, so da ni'n symud ymlaen i'r ailyn, sef y system resbiradol dynol. Okay? Iawn ta, so system resbiradol ydy sut da ni'n cael yr ocsigen mwyn gwneud y busnes resbiradaeth dwi wedi bod yn sôn am. Okay? So yn fan hyn, da ni'n mynd i labelu beth sy'n digwydd fan hyn. Okay? So mae gennym ni yr ceudod trwynol. Okay? Basically gap tu ôl eich trwyn, lle mae'ch sinus i chi gyd. Okay? Wedyn mae gennych chi'r peip yma efo rings yna fo, iawn? Enw hwn ydy'r trachea. Iawn? A mae o efo cylchoedd cartilag. A be mae hein yn neud ydy dal o'n gorad, iawn? Mae'n dal o fel tiwb, iawn, sy'n galluogi'r aer mynd drwyddo fo. Alright?
Mae'r trachea yn bransio lawr mewn i 2 broncos. Broncos ydy un, bronchi ydy mwy nag un. Okay? Mae hein yn canghenu lawr yn bellach i'r tiwbio brach yma ar enw bronchiolyn. Okay? Bronchiolyn, iawn. Bronchiolynau ydy mwy nag un, iawn. Ac wedyn reit ar y diwedd, ydych chi'n gallu gweld fan hyn yn dda iawn, ond mae gennych chi sachau aer bach o'r enw alveolus. Iawn, alveolus ydy un, alveoli ydy mwy nag un. Iawn? Ac mae un cyfan o hein, iawn, yn ysgyfaint. Okay, so mae gennych chi 2 lung, 2 ysgyfaint. Okay? A gennych chi cyhyr fan hyn, sydd fel siap dome fan e, a hwnna ydy'r llengig. Okay, mae hwnna'n helpu ni anadlu nes ymlaen. Alright? Hefyd, beth sydd ddim ar y diagram yma, ond sydd yn hanfodol bwysig, ydych cawell asennau chi, okay? Okay? Eich ribcage chi. Ac rhwng eich asennau chi, mae gennych chi cyhyrau rhyngasennol. Okay? Hawdd cofio hwnna dydy, ie? Cyhyrau rhyngasennol, maen nhw rhwng yr asennau. Easy. Okay? So hwn ydy'r system, iawn? So pan ydych chi'n anadlu mewn, mae'r aer llawn ocsigen, dod rei lawr fan hyn, lawr fan e, lawr fan hyn, i'r alveolus, a fan hyn ydy lle mae cyfnewid nwyon yn digwydd. Okay? So mae'r ocsigen ydych chi angen yn teithio mewn i'r gwaed fan e. Okay? A wedyn mae'r carbon dioxide ydych chi wedi cynhyrchu yn mynd o fan e allan, a wedyn ydych chi'n anadlu hwnna allan. Okay? Reit, so, beth sy'n digwydd yn ystod anadlu, anadlu, ydy, pan dach chi yn mewn anadlu, a dach chi'n allan anadlu. So beth sy'n digwydd ydy, mae'r cyhyrau rhyngasennol, yn cyfangu. Okay? A mae'r cawell asennau yn symud fyny ac allan. Iawn, os da chi'n rhoi eich llaw ar eich chest, da chi'n gallu teimlo hwnna. Mae'r cawell asennau yn symud fyny ac allan dydy. Okay? Mae'r llengig hefyd yn cyfangu. Alright? Sydd yn golygu bod o'n mynd yn fflat. Okay? A be mae hwn yn neud i cyfaint y frest, faint o lle sy'n y chest, ydy mae o'n cynyddu. Okay? So mae'r cyfaint, y volume, yn cynyddu. Alright? Felly mae'r gwasgedd yn lleihau. Okay? Os oes gennych chi lle mwy, mae'r pressure tu mewn yn mynd i fod yn llai yn dydy. Okay? A beth sy'n digwydd ydy mae aer yn llifo mewn a mae'r ysgyfaint yn enchwythu. Enchwythu ydy inflate. Iawn? Reit, a wedyn, dwi'n siŵr da chi'n gallu gweithio allan, beth sydd yn digwydd pan da chi'n anadlu allan ydy'r opposite. Mae'r cyhyrau rhyngasennol yn ymlacio. Neu lleisu. Okay? Lleisu. Mae'r cawell asennau yn symud lawr ac i mewn. Mae'r llengig yn ymlacio a symud nôl i fod yn siap dome. Dwi'n yn siŵr beth i dome yn Gymraeg, ond siap, mae'n crymenyn dydy, yeah? Siap fel yna. Mae'r cyfaint yn lleihau. Mae'r gwasgedd yn cynyddu, sydd yn golygu bod yr ysgyfaint yn datchwythu. Iawn, neu dadchwythu. Iawn? So, deflatio. Okay? So, hwn di anadlu mewn, hwn di anadlu allan. Okay? A dyna di'r proses. So, mae'n bwysig, iawn, bod hwn yn digwydd mwyn darparu cyflenwad o aer ffres i'r alveoli, bod gennych chi cyflenwad digon o ocsigen fel bod chi'n gallu neud resbiradaeth. Okay? Reit. Un peth maen nhw'n licio sôn am fan hyn ydy model
clochen. A dwi'n siŵr bod eich athrawon wedi dangos hwn i chi iawn, mae fel jar mawr, fel un. Okay. Llun gwych eto. Iawn, efo 2 balŵn yno fo. Iawn? A mae hwn yn llen rwber. A pan ddech chi'n tynnu llen rwber lawr, mae'r balloons yn enchwythu yn ffleitio. Gweithio union yr un broses â hwn. Iawn? So pan ddech chi'n tynnu hwn lawr, mae'r cyfaint yn cynyddu, mae'r gwasgedd yn lleihau, a mae'r balloons yn enchwythu yn ffleitio. Okay? Un cwestiwn maen nhw'n licio gofyn efo'r model yma ydy gwahaniaeth rhwng y model a'r thing go iawn. Okay? So mae pethau amlwg yn does fel dydy'r jar ddim yn symud, ond mae'r cawell y sen yn symud. Iawn? Does o ddim calon yn fan hyn, ond mae'n yn y system go iawn. Okay? Mae hwn yn mynd o fflat i lawr, yn hytrach na bod yn siap cromen a wedyn mynd yn fflat. Okay? Dydy tymheredd hwn, mae tymheredd hwn yn amrywio fo'r ymgylchedd, dydy tymheredd hwn ddim yn amrywio. Okay? Pethau sylfaenol fel yna. Iawn? Lot o waith dysgu fel yna, ond labels, iawn? Strwythur a swyddogaeth, iawn? A wedyn beth sy'n digwydd yn ystod anadlu mewn ac allan, just rhestr. Lot o waith dysgu, lot o waith cofio fan yna. Okay? Reit, un peth fan hyn, allwch chi stopio'r fideo rwan, a mi na i, mwyn cael cyfle i ateb y cwestiynau, a wedyn mi na i trwy'r atebion. Okay? Tiwb sy'n cysylltu y ceg a'r bronci ydy'r trachea. Enw'r sachau ar diwedd y bronciol yna, alveoli, iawn? Nid alveolus, un di hwnna. Lle mae cyfnewid nhw yn digwydd? Mae hwnna hefyd yn digwydd yn alveoli. Bach trick cwestiwn i chi fanna. Ac wrth anadlu allan, beth sy'n digwydd i cyfaint y frest a pam. So pan ddech chi'n anadlu allan, mae'r cyfaint yn lleihau sydd yn cynyddu y gwasgedd sy'n golygu bod y balwnau yn dad chwythu neu'r ysgyfaint yn dat chwythu. Iawn? Briliant. Reit, so ymlaen i cyfnewid nwyon. Reit, so, beth sgynnon ni fan hyn ydy diagram o, mae hwn yn bronciolyn, a mae hwn yn alveolus. Iawn, yna chi alveolus arall. A beth ydych chi'n gallu gweld yn fan hyn? So dyma lle mae cyfnewid nwyon yn digwydd. Iawn, mae'r aer dod lawr mewn i fan hyn. Okay? Mae'r oxygen, da ni angen, yn tryledu ar draws wal yr alveolus, iawn? T'mo be, na i wneud o fan hyn. So mae'r oxygen, neu mae'r aer, sori, yn dod lawr mewn i fan hyn. Okay? Mae'r oxygen yn tryledu ar draws mewn i'r pibellau gwaed sydd fan hyn. Iawn? So yna pibellau gwaed, fel sydd wedi'i wneud yn fanna, a mae'n tryledu allan. Okay? Tra bod y carbon dioxide sydd wedi cael ei cynnyrchu yn ystod resbiradaeth, teithio rownd yn y gwaed, mae hwnna yn tryledu y ffordd arall. Iawn? A wedyn pan ydych chi'n anadlu allan, mae hwnna yn mynd allan. Iawn? Reita, so, mae'r alveolus yn dda iawn yn ei job. Okay? A mae'n dda iawn am cyfnewid nwyon oherwydd bod gynno fo nodweddion arbennig. Okay? So mae gynno fo plygiadau niferus. Okay? So chi'n gweld y plygiadau yma, folds i gyd, a mae hwnna'n darparu arwyneb mawr. Okay? Arwyneb mawr yn golygu bod chi'n gallu cyfnewid mwy o nwyon yn amlwg. Yeah? Be arall sgynno fo ydy muriau tenau. So mae'r muriau yma, un cell o drwch, iawn? Maen nhw'n rili tenau, sy'n golygu bod gynno fo pellter tryledu byr. Iawn? Mae hefyd gynno fo, peips yma, mae gynno fo cyflenwad gwaed da. Reit, so mae hwn eto mynd nôl i'r uned ddwytha. Cyflenwad gwaed da yn golygu bod gynno fo
mae o'n cynnal graddiant crynodiad. Okay? So cynnal graddiant crynodiad yn golygu, pan mae'r ocsigen yn symud allan fan hyn, mae'n symud i ffwrdd yn syth, sydd yn cynnal crynodiad isel o ocsigen yn y gwaed fan'na, sy'n golygu bod hwnna'n ffafriol i ocsigen symud mewn. Okay? Mae'n syniad eitha cymleth, os da chi'n mynd dallt, jyst dysgwch cynnal graddiant crynodiad. Okay? Mae o hefyd yn llaith. Okay? Mae tu mewn i'r ysgyfaint yn llaith yn moist, sy'n golygu bod aer neu ocsigen gallu toddi mewn i hwnna sydd hefyd yn cynnal graddiant crynodiad. Okay? So mae'r ocsigen yn toddi mewn iddo fo. Okay? So hein, fan hyn, ydy'r 4 nodwedd, a hein ydy'r rhesymau pam bod hwnna'n neud o'n effeithiol ar gyfer cyfnewid nwyon. Okay? Reit, a dwi wedi sôn fan'na am aer ac am ocsigen ac am carbon dioxide, okay? Ond mae'r aer, da chi'n anadlu, so nwyon, aer da chi'n anadlu mewn, aer da chi'n anadlu allan, okay? Mewn canran. Okay? So, mae rhan fwyaf o'r nwyon, o'r aer da chi'n anadlu mewn, sori, yn nitrogen. Okay? Mae o tua 79% neu 78%. Okay? 78-79%. Right? Diolch yn newid achos da chi ddim yn defnyddio unrhyw nitrogen. Okay? Da chi'n anadlu mewn, da chi'n anadlu allan, mae jyst yn filler. Y nwy pwysig, yr un dan isio, ydy ocsigen, iawn? Mae tua 21% o beth da chi'n anadlu mewn, tua 5 o beth da chi'n anadlu mewn yn ocsigen, iawn? Ond, da chi yn anadlu allan 16%. Iawn? So mae 16% o beth da chi'n anadlu allan yn ocsigen, iawn? So da chi ddim mor effeithiol a tynnu i gyd allan. Mae yna rywfaint dal yna. Carbon dioxide, iawn? 0.04% sy'n tiny, okay? So braidd dim yn yr nwy da chi'n, yn yr aer da chi'n anadlu mewn, ond mae'n tua 4% yn be da chi'n anadlu allan. Okay? So mae hwnna wedi cynyddu 100 gwaith yn do, iawn? Lot yn be da chi wedi anadlu allan. A hefyd mae gennym ni anwedd dŵr. Okay? So anwedd dŵr, mae o'n amrywiol. Iawn, os da chi'n meddwl am diwrnod mwll, llaeth, okay? Mae yna lot o ddŵr yn yr aer yn does. Os da chi'n meddwl am diwrnod sych braf, fydd yna llai. Iawn, so mae o'n amrywio. Ond mae beth da chi'n anadlu allan yn ddirlawn. Okay? Sy'n golygu bod yna llwythio dŵr yna. Os da chi'n meddwl, os da chi'n anadlu yn erbyn ffenest oer, iawn, mae o'n troi i fod yn gymylog yn dydy. Iawn? Mae hwnna oherwydd bod yna anwedd dŵr yn beth da chi'n anadlu allan. Iawn? So unwaith eto, bocs yma, chyncio lawr mewn i labeli. Okay? Yr nodweddion a sut mae'r nodweddion yn gwneud yr alveolus yn effeithiol ar gyfer teledu, ar gyfer cyfnewid nwyon. A wedyn y canran nwyon mewn ag allan. Okay? Reit. Sydyn iawn, chydig o cwestiynau cyflym unwaith eto. Stopiwch y fideo a wedyn atebwch a wedyn ailgychwynwch. So pa nwyon sy'n cyfnewid yn yr alveolus? Ocsigen a carbon dioxide. Tiwb sy'n cysylltu'r alveolus efo'r broncws. Bronchiolyn. Okay. Enwch 4 nodwedd yr alveolus sy'n gwneud yn effeithiol. So mae gynnon ni plygiadau. Mae gynnon ni muriau tenau. Mae gynnon ni cyflenwad gwaed da, a mae gynnon ni lleithder. Okay? Plygiadau yn golygu arwyneb mawr mwyn cyfnewid mwy o nwyon. Rhilentennau yn golygu pellter teledu byr mwyn gallu cyfnewid mwy o nwyon. Cyflenwad gwaed da a lleithder yn golygu bod graddiant crynodiad yn cael ei gynnal. Okay? Da iawn. Chwarae tegau, da ni nôl i'r bocs ola rwan, sef cilia, mucus ac ysmygu. Iawn? Reita, so mae eich trachea, iawn, a'ch bronchiol yna i ryw raddau, wedi leinio efo'r celloedd arbennig yma, iawn? Okay? A mae'r celloedd yma, mae hwn yn llun gwell, mae'r celloedd yma efo cilia.
cilia ar eu pennau nhw. Iawn? A be mae'r celloedd yma yn gwneud ydy, mae yna rhai'n cynnyrchu mucus, a mae rai efo'r blew yma. A be maen nhw'n gwneud ydy wafftio nôl ymlaen, iawn, fel rhywbeth o Mexican wave bach. A be mae'r mucus yn gwneud ydy trapio llwch a bacteria. Okay? A be mae'r cilia yn gwneud ydy ysgubo, iawn, so maen nhw'n sweepio y mucus yma fyny o'r ysgyfaint i cefn eich gwddwch chi. Iawn? A wedyn da chi'n gallu llyncio. So be mae hwnna'n gwneud ydy, mae o'n arbed yr llwch a bacteria mynd mewn i'r ysgyfaint, neu mynd mewn i'r alveoli. Lle fysa nhw'n gallu gwneud niwed, iawn? Cofiwch y pilentenne bach ne. Alright? So, pan mae rhywun iach, alright? Mae hwn yn gweithio'n iawn. Mae unrhyw llwch neu bacteria da chi yn anadlu mewn yn cael ei trapio gan y mucus, yn cael ei sgubo i cefn y gwddw lle da chi'n llyncio. Okay? Da chi'n iach. Pan da chi yn sal, mae'ch corff chi'n cynnyrchu lot mwy o mucus, iawn? A mwyn trio cael gwared ar unrhyw bacteria sydd yna. Okay? So dyna pam mae'ch trwy'n chi'n rhedeg pan da chi'n sal. Iawn? Reit, peth sydd yn effeithio ar hwn gweitha ydy ysmygu. Okay. So mae ysmygu tobacco yn syniad hyrt. Mae o yn cynnwys tar, iawn, as in y stwff da chi'n rhoi ar y ffordd, iawn. Mae o hefyd yn cynnwys nicotine, a mae o hefyd yn cynnwys carbon monoxide. Okay. So mae tar yn carcinogenic, sy'n golygu mae'n achosi canser. Iawn? Mae tua 90 o pobl sydd yn diodde efo canser ysgyfaint yn y wlad yma yn ysmygwyr. Okay? So di o ddim yn syniad call anadlu hwnna i mewn. Mae nicotine yn cyffur caethiwys. A mae caethiwys yn golygu addictif. Iawn? Be mae nicotine yn wneud ydy, mae o'n effeithio ar celloedd yn eich pen chi. Iawn? Felly pan mae rhywun yn stopio smygu, mae'r celloedd yn y pen efo derbynyddio nicotine sydd yn gofyn lle mae'r nicotine, lle mae'r nicotine, lle mae'r nicotine. Dyna sy'n wneud o'n gaethiwys. Okay? Wedyn mae carbon monoxide yn nwy gwenwynig. Okay, be mae carbon monoxide yn wneud ydy mae o'n cymryd lle yr oxygen yn eich ysgyfaint chi, iawn? A mae o'n gallu bod yn fatal iawn, mae o'n nwy dychrynllyd. Okay? So mae'r tri peth yna mewn sigarets, a maen nhw'n gallu cael goblygiadau negyddol iawn ar gyfer iechyd pobl. Okay? Reit, so, clefydau sy'n gallu cael ei achosi gan ysmygu ydy canser. Iawn, a dwi'n siŵr mae'ch athrawon wedi dangos llun i chi o canser ysgyfaint, iawn, mae o'n edrych yn ofnadwy. A hefyd, emphysema. Mae emphysema yn glefyd yn lle bod gennych chi alveolus iach efo loads o plygiadau fel yna, beth gennych chi ydy, mae o'n colli siâp o fel yna. So mae gennych chi llai o arwynebedd arwyneb, so da chi'n gallu cyfnewid nhw yn llai. So mae pobl sydd yn dioddef o emphysema, iawn, maen nhw angen supplementary oxygen am eitha dipyn, iawn, achos dyn nhw'n gallu dringo grisiau am byd fel e. Alright? Un peth arall mae ysmygu wneud, fel sa hwnna ddim yn ddigon, be mae'n wneud ydy, mae o yn llosgi y cilia. Okay? Llosgi neu paralysu y cilia. Iawn? Ac os mae'ch cilia chi wedi paralysu neu wedi llosgi ffwr', iawn, mae unrhyw llwch a bacteria da chi'n anadlu mewn, dio ddim yn cael ei sgubo fyny cefn y gwddw a cael ei lyncu, mae'n mynd lawr mewn eich ysgyfaint chi. Mae'r siawns uwch o gael heintiau yr ysgyfaint, lung infections hefyd. Okay?
So, ddim yn syniad da os da chi'n gallu avoidio fo. Iawn ta, reit. Cwestiynau cyflym, unwaith eto, iawn, stopiwch y fideo, a wedyn triwch ateb, a wedyn dewch yn ôl ar gyfer yr atebion. Okay, beth yw cilia? So, blew bach, neu bysyd bach ar ben y celloedd yn yr trachea. Sut mae cilia yn gweithio? Maen nhw yn ysgubo mucus a unrhyw plwch o bacteria sydd wedi dal y mucus i cefn y gwddw. Okay. Beth yw effaith smygu ar cilia? Mae o yn paralysu, neu mewn rhai achosion mae o'n llosgi nhw ffwr. Okay. Precymhegion cam sillafiad fan yse, mewn mwg sigaret. Okay. Tar, nicotine, a carbon monoxide. Rhai o'r clefydau, so cancer ac emphysema. Okay. Iawn ta, reit, so dyna oedd yr dwyni gof, iawn? So, be ydych chi'n gwneud ydy ymarfer hwnna, ymarfer gwneud yr trefnydd gwybodaeth, yr map meddwl yna, tro ar ôl tro, nes bod o yn straight ac yn syth ac yn sownd yn eich pen, iawn? Wedyn, da chi isio ymarfer hen gwestiynau, iawn? Reit, efo ymarfer hen gwestiynau, be ydych chi angen gwneud ydy torri nhw lawr mewn i chunks bach. Felly, mae gennych chi tips bach yn fan hyn, iawn? Darllenwch y cwestiwn dwywaith. Gnewch yn siŵr da chi'n dallt be mae'r cwestiwn yn gofyn. Yeah? Amlygwch rhan o'r cwestiwn sy'n bwysig wrth meddwl am yr ateb. Iawn? Berfau. Iawn? Esboniwch. Ydy o'n gofyn i chi esbonio? Ydy o'n gofyn i chi disgrifio? Ydy o'n gofyn i chi gyfrifo? Iawn? Cofiwch, mae disgrifiad yn ateb haws nag esboniad. Mae disgrifiad yn say what you see. Iawn? Mae esboniad yn deud pam bod o'n digwydd. Okay? So, chynkiwch y lawr, darllen y mwy nag unwaith, peidiwch a just skimio y bit yma, a wedyn mynd drwy bla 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 bla. Iawn, gnewch yn siŵr bod chi'n dallt beth sy'n digwydd. Okay? A cofiwch, guys, yr unig ffordd o garantio marco dim ydy gadael yn blanc. Sgwennwch rhywbeth da chi. Iawn? Reit, so, croeso i chi stopio'r fideo wan. Dwi eisiau i chi cael bash ar y cwestiwn yma. Iawn? Bash ar y cwestiwn yma, a wedyn mewn eiliad dwi'n mynd i gyhoeddi yr cynllun ateb i chi gywiro eich ateb. Iawn? Felly, posiwch y fideo, a wedyn ailgychwyn pan ddech chi'n atebion. Dyma i chi'r atebion ar gyfer y cwestiwn yna. Iawn? Felly, stopiwch y fideo a marciwch eich ateb. Sawl marc gathoch chi gang. Yr unig peth fan hyn, guys, iawn. Sicrhewch hefyd, iawn, pan da chi'n darllen y cwestiwn, peidiwch a methu allan pethau fel hyn, iawn. Mae hein yn gwestiynau. Okay? Weithio be mae disgybl yn gwneud ydy, so llun o'r sgyfain, fan hyn mae'r boxes, dwi'n mynd i sgwennu ateb i fan hyn. Iawn? A maen nhw'n skipio'r bit yma. Gnewch yn siŵr bod chi'n darllen pob peth, guys, ie? Iawn, so unwaith eto, stopiwch y fideo, sgwennwch eich atebion ar dan y bapur, a wedyn mewn eiliad mi wna i gyhoeddi beth ydy'r atebion. Okay? Wedyn dyma i chi'r atebion ar gyfer y cwestiynau blaenorol. Okay? Sawl marc gathoch chi allan o 9. Okay? Da iawn, guys. So cofiwch, 50% dwi'n i gof, trefnyddion gwybodaeth, pethau fel hyn, nodiadau, flashcards neu be bynnag. 50% ateb hen gwestiynau. Iawn? Cymhwyso'r gwybodaeth. A draw at chi wan. Okay? So, un techneg dwi wedi dangos fan hyn, y peth pwysig ydy sicrhau o bod chi'n ffeindio techneg sy'n gweithio, iawn? Dydy just darllen eich nodiadau, iawn, sydd yn cod am wneud dim byd. Mae ddeuwch i mi. So, dydy darllen eich nodiadau sy'n cod am wneud dim byd ddim yn ffordd effeithiol o wneud. Okay? Gwahanol ffyrdd, amrywiaeth yn dda. Cofiwch da chi angen cymhwyso'r gwybodaeth a da chi angen cael eich pen. Okay?
Gnewch yn siŵr bod chi'n gweithio'n galed. Iawn? A pob lwc yn eich arholiad, a hwyl fawr.